Yafikaso nthawi ya program ya Sports Arena pano pa Times Television ine ndi Danger left winger Williams Gondwa. Mpulogalamu iyi ndikhala ndi Aubrey Nankhuni amene akhala kutiunikira nkhani za masewero zosiyanasiyana chifukwa chakuti tisayiwale timu yayikulu ya mpira wa miyendo yatsikana ya dziko la Scorchers ili mdziko la South Africa komwe itenge nawo gawo mpikisano wa COSAFA Women's Championship. Under 20 ya mpira wa miyendo yatsikana ya dziko lino the Young Scorchers yafika mu ndime yotsiriza ya ma qualifiers a mpikisano wa World Cup kumathero a sabata yangotayi taona atsikana amenewa akugonjetsa Guinea Bissau 5-1. Tilinso ndi nkhani zokhuza mmene aphunzitsi amasewero a mpira wa miyendo akhala akukonzekera season ya 2026 kuti achite chani. Caps United ya ku Zimbabwe ili mdziko muno masewero opanda mphamvu akugonjetsa Silver Strikers kumathero a sabata ameneyi akumananso ndi timu iyi lachitatu likudzali. Ndi zina mwa nkhani zimene tikhale kupatsirani mu program imene ya Sports Arena ndingokupemphani kuti ino tikhale limodzi. Ndinakamba kumayambira program ya Sports Arena kuti andijoine Aubrey Nankhuni. Aubrey ndi wapampando kapena kuti chairperson wa bungwe lija la aphunzitsi amasewero a mpira wa miyendo mdziko muno timati National Coaches Association. National Football Coaches Association. Foreka kuti National Coaches Association ndi ikangati sputeni netball komweko ngati tennis likomano ndi National Football Coaches Association. Ndithu. Zili bwanji ku association mwina poyambirira? Hayi ku association zinthu zikuyenda bwino. Ndipo tiyamike. Andi nthawi ino ndi nthawi imene tili pawiri. Okay. Season yathu ikangotha mu December muja poti pano makapu akumenyedwa. Yes. Koma tikangomene tinangoyamba January kufika pano February ndekuti makocha amba kupereka ma membership. Okay. Chifukwa tapereka period kuti amapereke membership mpaka na mu June. Kuti tikatero timayika June tikatero timazaseka. Ndiye munthu chakapereka membership timampangirano ID kuti aonese kuti uyu ndi coach. Komanso kodi coach ali ndi ma qualifications yanji. Okay. Ndiye pamaonesa pamene paja CAF A, CAF B, FAM D pamene paja. Mukumamva bwanji mamemba lanu? Yes. Koma chita bwino masewero ngati a women's football taona apa Mark Chombo amene ndithu pana watsala ndi round imodzi kuti no afike kuma finals a World Cup kwa nthawi yoyamba ngati dziko. Komanso Scorchers yanyamuka kupita ku South Africa. Ukayang'ana kwambiri kuti makocha amene akuphunzitsa mpira wawo ndi ndani? Ndi Amalawi. Okay. Ife ngati bungwe limene timayang'anira makocha timakhala osangalala kwambiri chifukwa timafuna kuti makocha athu azitenga nawo gawo ngati limene, azitenga zintchito ngati zimenezi. Kuti tikakonza kwambiri makocha athu akakhala kuti zonse zikuyenda bwino. Yeah. Kusogolo uku tizizaonanso makocha athu akupitanso kumayiko akunja. Okay. Kupitano kumaka kocha kumene kuja. Ndiyo kuti zinthu zimakhala zikuyenda bwino. Komano tiyamikire kwambiri zimene timu ya tsikana under 20 imene Mark Chombo amene ali kuti mpange congratulate. Yes. Zikuoneka kuti zikuyenda, zikusuntha ndithu zinthu. Zimenezi ndi zimene zikufunikira kwambiri mpira wathu. Alright. Ndiye Linik. Yeah. Ndibafuna tikambaso nkhani. Yes. Pakhala season yathayi kani ukhuza man of the match yakhale kuvuta kwa basi kuti no zimakhala bwanji koma Yes. tatiti tayamba program ya Sports Arena ndikunikira mmene timu ya Scorchers. Yes. Timu iyi yanyamuka ili ku South Africa. Exactly. Itenga nawo gawo masewero cha COSAFA Women's Yes. ku Polokwane. Musayiwale coach unena kuti timu iyi Yes. inatenga chikho chimenechi 2023 itagonjetsa Zambia 2-1. Yes. Pano tikuona kuti no coach Love Mofazili akubweretsa anachisodzera. Yes. Ajanda 20 ndi makamba kaja Watengapo four. watengapo 4. Kuipitisa ku. Watenga Letitia Chinyamula, Olivia Pigani, Sara Mlimbika ndi Maureen Kenneth. Mwina titangoona squad imene watenga kuti akupita nayo ndi imeneyi. Yes. Coach goalkeepers achina Mese Sigero ali kumeneko. Taonanso ndithu kuti pali Yamikani Kaonga kuchokera ku MDF Lioness. Yes. Esther Maulidi kuchokera ku Wanderers. Komanso apakati aliponso angapo kumeneko akutsogolo angapo. Yes. Tikaiona Scorchers iyi. Ukayang'ana tu Danger. Zinthu zizachitika nthawi yabwino. Chifukwa tu Scorchers yapanga qualify kupita ku AFCON. Yes. Exactly. Tikuyembekezera mwezi wa mawa. So Love Mofazili alibenso nthawi yoti azikonzekera ma friendly. Koma ndikupita ku tournament uku. Yes. Chifukwa watenga squad yabwino. Akupita nayo ku South Africa ku COSAFA akamachoka kumeneko Danger
akhalano akupita kuti ndikuti awonjezerano zima professional zima pro zathu zija zachina Tabitha Chawinga achina Temwa akhala kubwera akhala kuti ati sopano akhala kubwera so no awawa ndi pamene nafuna nako ndifake Fazili ananena kuti sindikuphwekesa komanso they are the defending champions. Yes. Exactly. So sakwenera aphwekese kuti anthu ena amene akangotenga kabuja akangoipereka poyera. Ndiye akamachoka kumeneko azangokhala kaya ndi 1 week akukonzekera kutani. Chifukwa titatenga 2023 ja azambiyana zatilanda. Yes. Ndi apa tifati kataniso tikachitengeso. Pamayangana asikana athu ani mmene akumaonekera mutu mwawo panopo anafika pachepo kuti akumva kukoma ifoti mpira kwenda bwino. Andiwo malizatsi akutulusa bwino. Now ndiye akuziwa kuti now titangoti takatenga kosafa iyi ndio ti moralo ikhala high tikamapita kuti chifukwa kuwafukoni kuchatu uliko techa maiko atikana wacha kumene kuja uliko ndipo tionera mpira umene utipangise fefa tikusunthatu akamanena kuti muli experience ndio kuti mukukuma mwadusamu mwakumana naso ndiye panopo pamene tikuoneka kuti kumpira wa azimayi sogolo likuoneka anati ankula coach Love Fazili kuti no mmene inafika Scorchers yes posa kuti azikagwira soko mayambiriro ati kufuna ma finals ndikutenga chikho chimenechi zimene zozo coach umafuna kuti uzalimbikisa uziyankhula zinthu za positive always osati uzizikayikiraso uzikhala ndi confidence and pakuoneka kuti Fazili ndi asikanawa wagwirizana nawo kwambiri and chimene chimafunika ndi chimene choti coach ukakhala coach uzitha kugwirizana ndi ma players ako azikumvesesa komanso iwe uzamvesesa si ntchito yamasewera munthu wamamuna kukocha atsikana pamakhala zinthu zambiri zokhumudwisa zimene asikana amakumana nazo koma iwe umakhala paja ngati kupereka uphungu oyenderera kwa ma players ako ndiyeno tidikire tione kuti kukosafa kutiyenda bwanji koma ndikuona kuti watenga squad yabwino uli ndi chiyembekezo kuti atsikana akachita bwino olo chikhochi chakapanga defend bwino chifukwa kuti moralo yawo ikuoneka kuti ili high andi waja akuziwa kale kuti tikufuna tikamapita kumapita ku AFCON tikhale kuti chikhochi tili nacho mmanja ndikuti kosafa itaitani tayilamulira tizilamulira kosafa tilamulire kosafa ndiye nkhani ndimeneyo yokhoza timu ya Scorchers timu iyi ili mdziko la South Africa kumene pa 18 akuyamba ndithu masewera amene a Kosafa Women's Championship tisayawale kuti timu iyi inatenga chikho chimenechi kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya dziko la Malawi mu 2023 ndiye kumeneko kuli maiko ndithu akakumana nawo a Zambia, South Africa ndi maiko ena amene ali kumwera kuno kwa Africa ndiye tikadali pa nkhani yokhuza masewero a women's football tinaona timu ya under 20 ya dziko lino ikugonjetsa timu ya Guinea Bissau 5-1 simasewera tikuchekera kuti timu iyi tidalephera nayo 1-1 and first half kunoko unali uli 1-1 talepherana 1-1 tamenya kunonso first half 1-1 second half magi wamba kusintha koma pali chinthu chimodzi chimene chikundisangalatsa chimene chikuchitika chimene anthu ena sakuchidziwa chimene anthu ena sakuchiona tinene pano zoona zenizeni panopo ku Malawi kuno in terms of development ukuoneka kuti even farm ili serious ma structures akuikira oyenerera komanso kubweranso kwa Mzungu technical director ifeyo tutakhalapo ndi Angerezi taona komanso tagwira nawo ntchito koma munthu uyu wabwera panopo ndi wa development and iyeyo wakhazikitsa katimu kena kake kamene magitu sakugwira ntchito yekha ntchito ya technical director ndi development for development ma players under 17 under 15 under 12 under chakuteko matimu awa ndiye wakhazikitsa ndondomeko zake zakagwiridwe kake ka ntchito moti timu imene kumakhala kumene koko si timu ya masewera even ili technical panel imene magali nayo koma anthu ena amene akumakhala kumbuyo ukayang'ana apapa amene atsikana wakusangalalira mmene anachinyira chigoli ngati ndanyamata koma chifukwa chani ali ndi mtima ofuna kupanga zinthu in fact muone pamenepo defender goalkeeper akwazi kuti defender wanga akachosa chani akachosa mpira so kumene koko ndeti strike atu zikhawa kuba mwana uyu zimene pangapo ndikuba kumene wambera defender ndiko now tukumana ndi timu ya Nigeria final round ya qualifiers ndi mtunda atu mene coach Magi aona kuti no afuna camp epo pafupi May sikutali tikumenya ali mujani May taona cross
zigoli zabwino, zigoli beautiful goals, koma zigoli zitu sizingangobwera ngati simunapange training. Okay. Mumayenera muzikapanga ku training kuti mpira ukapita mbali ya uku ukuyenera kupangiso inuwe pakanga pattern. Exactly. Kuti ukaenda chonchi uyuenda chonchi. Mukaona ngakhale a president apapa mukaona futudwa iya mutu pamene pupuna unazungulira tu chisiwe kuchisangalalo ndani amene safuna zinthu kuti ziyende bwino. Kono kochi ukuona bwanji timu ngati under 20 kumapita ku World Cup kwa nthawi yoyamba sopano aindi step imodzi pali chinthu chofunikira kwambiri. Mwana amamva kusiyana ndi munthu wankulu. Munthu wankulu amachuluka mabikozi kuchulusa mafuso kuchulusa zoti ayi mufuna munduze chani mukumvesesa. Now ana awawa chinthu chimodzi chongofunika nkuwauza kuti Nigeria kuti inu tichuke kwambiri tipite ku World Cup lomwe tichinya Nigeria mukangochinya Nigeria tikwena tizale confidence mwana acha osanena so kuti Nigeria iyayi pamene tafika nawo inuso tinenenso pano anthu akhani tisaupyezana kuti iyayi pamene tafika tundawu Nigeria mwakuti ife tizikambaza timu yathu kuti panopo pamene tafika tifunano tichinye Nigeria kuti ife tichuke. So ana aja chimeje chikadzala tikapasa confidence ndi mmene koja akufunira ma preparation dasinali apa siya masewera wauzana uno mukaswera inu ku France mukaswera inu ku America ndiye mauza anacha kuti ichicho game imene muzamenye ndi Nigeria choti muzaziwa ndi kuti kuli ma scouts amene azabwere ma agent amazazana kuti kuyang'ana ma players kuteko pamene papa ndipo khulupirani mawu amene ufanene pano ma players 5 or 6 apita ku Europe game imene tikumenya ndi Nigeria. Game kuteko pa chimene timafuna ifeyo ndi chimene chocho ukamena women's football tatenga ma strides zotani iyayi tinene chilungamo. Women's football ili bwino tiyambire kuthokoza president awo Adela Migogo. Yes. Exactly chifukwa Adela Migogo atangobwera anatenga chikho ku South Africa chako safi. Now muone mmene zinthu zikuyendera kusonyeza kuti leadership wawo iwo Adela Migogo wabweresa zipaso zabwino ndio kuti zinthu zikuyenda bwino. Now famu ikuthandizaso ikupanga invest kwambiri china chilichonse chofunikira timu ilo mukampu anawa apa chani zinthu zosangala kodi chimodzi tini mwana wanu nyumba ku school mulipirira koma ku school kuchasa kuchita bwino mumafokera mumagwamphayi koma mwana uja ukhamba number 1 kutani muita manyazi kuti sabato yokha ndigula yenywani panopo famu ikagubuduze ndalama zonse zasala ku famu kuchapanga azilo mukampu anawa kwatenga anawa kuti tiye napanga kuchenu tipita nawo ku ziko lina akakhale kumwe kuja camping apange training ifana awa ndi akone kuti andisogolo chabwino mmenemo ndi mmene tayambira program ya Sports Arena pano pa Times Television. Kwambiri tinamanga nthenje pa nkhani yokhuza women's football chifukwa chakuti timu yaikulu ya mpira wa miyendo yatsikana ya dziko lino tikunena pano ili ku South Africa koma tisaiwale soti kumathero a sabata imeneyi kunatinso masewero aja under 20 timu ya the Young Scorchers yafikatu mu masewero otsiriza ingotsala masewero awiri amene idzakumana ndi Nigeria home and away kungopambana pamenepo ndikuti timu iyi yapita ku World Cup kumene akasewere mdziko la Poland. The Scorchers ili ku South Africa. Scorchers imene ikhalenso masewero aja Africa Cup of Nations mwezi udzawo wa March ku Morocco kupa kuti nkhani yabwino yosangalasa ya women's football. Now coach mafuna mutati join mu Sports Arena imeneyi mwina mwachidule chabe season yathayi nkhani yokhuza man of the match yakhaili nkhani mwina imene kuti zakhala bwanji kuti yakhale man of the ngati kumakochi simakhala mesa makhala ndi kwa committee kano ifeyo tinagawana kugawana kwake makapu onse amene famu imapanga ka FDH kaya kuli Castelo kaya kuli Airtel kuli chani man of the match zimasankha ndife makochi komano Super League kuli committee imene inasankhidwa imene makasankha ndiye mukayangana kwambiri muona kuti kumene kumakhala mavuto ndi ku Super League osati kwa ife chifaife makochi even pali tikamakaphunzira ku coaching zilipo ndingokamba mwachangu pamene paja timati man of the match kapena player of the match kodi timatanthauza kuti chani player amene wasewera bwino kuposa anzake koma ndayikapo koma pazikhala kukoma yakubwera ndi cholinga chokuti timu yakeyo yapambana wapangisa kuti timu yake ipambane. Player of the match amene wasewera bwino kuposa anzaji wapangisa yaikulu kuti timu yake itani ndiye mmapezeka kuti timu yaluza
koma muti player amene wasewera bwino ndi uyu wasewera bwino ifa chani pamene timu yake sinapambana ndiye tingokamba mwachangu zinthu zimene timayang'ana pali zinthu ziwiri mpira mucha muli ma department 4 pali ma goalkeeper ma defenders ma midfielders ndi ma strikers mukumvesesa ndiye mumayang'ana kuti okay kodi goalkeeper waseva bwanji wapangisa bwanji timu yake kuti ipambane wapangisa zinthu zotani kuti mpira uthe 0-0 waseva penalty pachitika izi ndi izi goalkeeper chawapanga 2 ma defenders awamaka bwanji defender kapena akakhala ndi mpira ma passes yake amapanga zotani ma midfielders kodi mipira imene amapereka wapanga assist kotani wapita kusogolo kotani nawo striker mwina wachinya zigoli 4 kapena chigoli chovuta wavuta ndiye kuti munthu akhale man of the match timamuyang'ana zimene wapanga mu mpira mu nthawi yoyenerera pa nthawi yonse 75 minutes chimene wapangisa iyeyo chosiyana ndi azake kupangisa chinthu chosiyana ndi azinzake kuti munthu uyu wapangisa zotani ndiye kuti player uchi paso timuyo kumakhala zoyankhula zozakhala bwanji timuyo ipambane wapangisa goalkeeper wagwira kwambiri mkati penalty timu yake yapambana koma player uyu mpira unavuta kwambiri wachinya zigoli 4 yekha it means amene automatically is man of the match for wachinya zigoli zingati 4 midfielder uyu mpira uliwonse sanalandise ma passes amapereka wapanga assist koma kuti kaiyang'ana game ya 1-0 kodi alandire wachinyayi kapena alandire goalkeeper kapena alandire ndeti mayamba kuyang'ana koma zimene zija zimatengerano ife ngati makochi timathano kuyang'ana nkumaona kuti game iyi man of the match akwenda kukhala wakuti ndiye timayang'ana chinthu chimene chapangisa player kuti timu ichipambana kubwera season ya 2026 ndiye tifuna tipange improve chifukwa ngakhale ma sponsors a ku Super League nawo nakudandaula even pa news kuti tikudabwa criteria imene mukugwirisa ntchito yosankhira ma man of the match magwirisa yotani ndiye ife taonena ngati ma sponsors koma mini taonena amene wasankhidwa sizikugwirizana naye so anthu pamenepo ndi pamene pamafunika kuti pazikhala ka committee olo ife kucheza association tikupempheso a Super League committee yawoyo imene imasankhayo azitipanga involve pang'ono tizingowathandizira tabwerani faine ndapangapo ku stadium magemu angapo a Super League ndapangapo nkozo man of the match akwenda kukhala uyo ife timaona ngati wakuti hayi nkukaulusa anthu nkuombera manja ifeyo mmene timaona mosiyana ndi mmene anthu ena amaona chifukwa ndiye ntchito yathu uyo makochi bafuna tipite ku break tikabwerako tiunikire nakasi basewero mtakubwera timu ya ku Zimbabwe ya Cape United ndiri mdziko muno ndi mafurendere zosiyana jabwino ngati mungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena pano pa Times Television tibwerenso tikapuma pang'ono. Talwa gawo lachiwiri limenenso ndi gawo lotsiriza la program ine ya Sports Arena pano pa Times Television. Coach lini katingotero kwabwera timu ya ku Zimbabwe ya Cape United mauma ndi Silver Strikers la mulungu lapitali koma tagonja yatija kumakuli ya Malawi kumene ku Cape United pakone kuti no Zimbabwe ndi Malawi even mwino wake woyambirira wa timu imeneja Cape ngati mumakumbukira tumatika Twine Pili kandize Malawi kuli Malawi Zimbabwe Zambia kuya brothers ndi vandu amozi kuyambira patekiniko pale kuli Malawi ground muli Malawi muli Malawi amakuma ndazi Malawi muli Longwe muji tata bwera tubwere kuti kumakhala kofunika kotani kuti no matimu azikandi ma international friends makonzekeredwe a season for you ali mwezi wa March ndipinde ndi manena akuyamba season ya ndipinde ndi manena kuti pamene panja pali nkhani pang'ono pera pachenda ngumva kamphekesera kongodusa kuti Dr. Thompson Mpinganjira our president wa Wanderers ndangomva kuti amafuna kuti timu yawo ipite ikakonzekere kwina kwake zimene zija ndi zimene zimafunika matimu amene makhala serious amene mukuoneka kuti ndalama izizi muli nazo ndi zimene mmapanga zimene yapanga Cape kuchoka mu Zimbabwe kubwera kuzakonzekera kuno now zimene zija zimathandiza ma players psychologically
amaziwa ano kuti kumene tabwera kuno sitiliso kwathu dziko lina tikukonzekera season imene pa Cape kachoka kuno kumabwererano ku Zimbabwe ikamakayamba ligi ikakhala ili mwezi wina ikakhalano ili pena chifukwa cha ma preparations awo amene abwera kuzapata kumala ndimene manena kuti pamene paja pali nkhani zimene zimafunika mu mpira matimu ndi zimene zoti ngati muli ndi ndalama tulukani ulo timu ina Wanderers ipite ku Zambia ulo 2 weeks kumene kuja 2 weeks kumene kuja training zino zotero chani basi ndipo chimene chimafunika ulo ma big teams kuti mwapita kumene kuja chimene mapanga makocha anu sosapangisa ya mumangopempha kumene kuja kuti mwapita kukakumana ndi Yanga mumangopempha technical yanga bwerani kuno tithandizire anthu aja ndikuti chilichonse kandi gym akupangisa ma training kumene kuja amajulula makocha athu Lloyd Njaliwa mwaona Malawi yake akusera ali magaga akepsi kuteko pameko ndi ndani no wawo kubachiwa kuyankula bachiwa kuyankula umene onde professional kuti when you are professional umapita dziko lina kukamenya andi Njaliwa ndi player muza ali ku Mozambique pano ali kuti ali ku Zimbabwe zimenezo zimene zimafunika komanso sitithandizira because ndi player samamenya national team so exposure pana paliponse imathandiza ndi chifukwa chake makochi so timanena kuti even makochi ena amene alipo achimalawi amene ali mu Lilongwe tapempheso pano kumene kubanga Cape training kumapita kumakaonera kapadi kako apa kumalemba manosi that's ndimene umakulira ma sessions awo akupanga bwanji kuphunzira sikutha ndipo timayenera pena paliponse tiziona apa uchizivunga apa akugundana ndithu a Cape nawso timawo kupweteka kuti nanenso ndikwena ndikamenye professional ndimene tu zimakhalira mu mpira komano mukayang'ana Capesio pang'ono Silver tinamaliza kale season amapuma kumanena kupasa ule mapulea zino mnalibe pamene awawa ali mkati mwa ma training session ndifa chaka kuone kuti ali fit anawina game koma ndi mpira limene zimatani bazira kusangalatsa zimene zofunikira zimene zofunikira so ndikuganiza mene ndikuganiza kuko naso coach season ya 2026 ukhala bonso kuli ana matetu lero abwera mu mpira denza ili bwino danger tikambe kaya kubwera kumene anabwera Dr. Thompson Mpinganjira kwatsegula maso lwanu ndikuzabwera abusa akawinga mukumvesesa poyambirira kai pamene anapangisa kuti mpira ukome ku Malawi kuno now tikayang'ana ku Bulesi kuli Bako mukayang'ana amene amayigwirira Bulesi Bako now lero so wayamba kutokota Bako ndiye pamene paja Bako Dr. Mpinganjira ndiye pano pabwera Masters inu honorable Gangata tikwaziwa kale ndi amumpira kuyambira kale ndiye pano abwera ndi akazulaso pita mponda kumene kuja kubweresa ndiye mpira ono pamene paja ndiye mukayang'ana akawinga pamene paja mukayang'ana Bushi sono Bushi ndi sakucheza pamene pata mwene pali nkhondo kulibe ura season ya ukapita ku Lilongwe season ya ngasewera ndi matima mu Lilongwe danger ndikabwerako bwino kuteko panopo ndifuna ndipemphe makochi anga kuti muvale zilimbe chifukwa ntchito zitha ine sindimafuna kuika alright coach tatiti taona ni deal ya Muhammad Suluma ampasa contract ya chaka chimodzi ku timu ya Mighty Wanderers anasaina 7 months kuti athandize timu imene koma kuti akhanga wachita zinthu khanga mafuta mutanka dakalipo ineyo ndikugwirizana nayo contract ya Muhammad Suluma so mungampase 2 years 3 years ande kumulakwira koma pamene azungotikita chocho atikite kaye 1 year chifukwa Muhammad ndi player wankulu amene takhala naye tikumuzi wa experience komano Wanderers yapanga zinthu zazeti kumpasa kaye 1 year kuti amuone then azathalu kuzakambirana kuti apite akuti koma apapa sanena kumpasa 2 years koma ndi player amene athandize Wanderers munjira zambiri zofunikira chifukwa cha experience chifukwa chimwene pamuzi ulo mutimu mumafuna muzikhapo anthu ena akulu awiri atatu zisa za timuyo zimafunika kwa Muhammad mutamusiya pa bench kwasala lo 5 minutes kulosa mene muchi akapanga zinthu zozizwa kwambiri so noma ikuone kuti koma danger pali mawu apapa ife timapanga za mpira tipereke uphungu umene uphungu ukupita kwa CEO ama club utenga uwu ndikufuna utenge ndipo tikukamba pano ngati anthu amene timakonda mpira mukamasaina ma contract ama players musamazizimuke contract yawo kuti atha
iwe siwo ulichikhalire pamenepo mazizimukati ndiye kuti pena pake iweyo siwo pena pake ntchito yako sikuyenda bwino asiwo awandiraza akuyenera kumaziwa because malamulo amanena kuti kodi kufuna kupanga new contract mumayenera kupanga patatha nthawi yayitaliwa so kukasala 6 months contract sikutha mumayenera ma negotiations muzikambirana ndi maplayers ake ndichifukwa chimpwirikiti chachitika pakati apa maplayers akulowera ku contract yatha iyaye masapota makakamba zina chifukwa sakuziwa so ndi udendo wasiwo kuziwa kuti contract ya Nkhuni imene ndasayinira apa ikuzatha mu November 2027 mukumvesesa ndiyeno umakhala nokuti iweyo ukuziwa chimene ukupanga sipamakhala mpungwepungwe ma negotiations mumakhala kuti mukukambirana kale kuti somano tutabwera pano iweyo ufuna ndimampasa puli contract kumakonzekerera kuti tizasayinirana apa ndiye kampungwepungwe kamene kasakhalepo okay nthawi yatithera walikuwa kuti no kwa association unakamba kale kuti no mwina kungobwerezanso kwa aphunzitsi amasewera ampira wamiyendo amene akutionera pakadali pano kuti ali ndi nthawi mpaka na June komanso kuti apangire new membership ndifunanso tipemphe makochiwo kuti chonde mukamasayina ma contract contract jakakupasani musanasayine bwerani ku office kwathu gogodani ndapasidwa contract mutaigazi ndiita ndiunikire tifuna tinene pano contract ina koja anafuna kusayina koma anakumbukira konkuja nkuimba foni kuno kuti paliza kuti ndataitumize ndinaona muzinthu mwina 5-6 zosayenera kumuza kuti ya inu contract ndi contract mukanene kuti timu mukumenya ndi Bullets ndi Silver mapanga 1-1 ndiye mukanene kuti iya anyamata asasayine inu musasayine iyayi contract mukuyenera kuwina mumalize panamba chakuti mukuyenera kuwina iyayi mutenge zikho zonse iyayi zimene sitikufuna tikufuna kuti ma contract makochi athu akamasayina olo akamafika napo ndi mgwirizano uja ukutha komanso ma club akamati akufuna kuthesa azitipanganso contract ife ngataso ifetu ntchito yathu ngati Coaches Association timapereka uphungu kuti izi ziyende chonchi tindi malo yathu amene mayang'ana ma contract ya chabwino Mr. Aubrey Nankhuni funa ndithokoze kuti munandijona mu Sports Arena ndikho kuti ngati mtsogoleri wa aphunzitsi amasewera ampira wamiyendo tizoona ma dressing abwino fa tukufuna kuti aphunzitsi akamakhala pa bench pacha pali tu ma code of conduct amene osati vest wangovala munthu vest kuti pa bench pazowenda bwanji tizakamba ulendo wina tikamba weekend imene ya coach kwambiri tizuona kuti pali coach tapa ndathokoza Mr. Nankhuni ameneyo ndi Aubrey Nankhuni amene ndi wapampando wa bungwe la aphunzitsi amasewera ampira wamiyendo mdziko muno la National Football Coaches yeyu anatijena mu program ya Sports Arena ngati mlendo wanga koma ndimafuna ndithokoze kwambiri Francis Namondwe amene nditu amaongolera zonse pamakina kuti ife tioneke mene tikuonekera kutathokoza kwambiri Francis chifukwa cha upangiri komanso ukadaulo wako ine ndi Danger left winger Williams Gondwa ndingoti pitirizani kuonera kale Mawa Times mwakumanonse.